Nouse ylös. Anna mennä! Tule kova! Tule kova! Ketko! Joo, hyvin. Iske! Aleksi, anna! Mitä johtaa? Kylkee! Joo! Selja Sekko! Kuus, ma jään, kuus! Reetsin sinu! Ei! Hallo! Lükake Tippani ju! Ei lükata või? Teda on lükatud väravaile sisse just või? Teda on lükati ju!
võimalik ja siis tekib rohkem siis tipuründajale ja siis sellele 10-le rohkem ruumi tekitada. Ja seal ka 6 ja 8 te peate toetama. Te peate toetama seal kohe. Kärk tuleb teinud. Terve, kelle peal? Ja, töö vastu. Come on, hea pall, ründama. Just nii. Too veel. Üksi. Proovi Lõika sisse. Just nii. Janvar, toeta, Janvar! Kesi proovi, Sinne mukaan. Ei, oikein. Vielä vaan. Ja, tuossa perällä. Ja, läheb. Kiire pane. Peitä se! Toisti! Lämmä! Oikea! Lämmä! Toisti teisen! Ei joku nyt kaikki pallot hävitään kesken. Täytyy voittaa. Osa Toppe sun näijä siellä. Teko nyt pitää tehdä tunnalle. Voitto! Nopeammin ykkösen vaan pallasit Tomille. Oikea! Minä Valtter, saa kiire. Ole kiire. Yes. Okei, Valtter, okei. Järvinen. Voitko voisit? Ehkä. Ja minä.
tule, saad. Mine ise, võta ette. 1-1. Just nii. Ja siis Karmo läheb. Peaaegu, tubli. Löö, Karl. Jah, raali. Just nii. Ja tagasi. Hyvä Edu, loppu asti ja siitä vedolla. Ei se vain minema! Tehke 2-1, just nii.